võtta vahe kokku, aga eks annab natukene võib-olla Tarvale lootust, et midagi võib siit tulla, Sander Puri proovib, aga mängu keeldude ja vigastuste tõttu korraliku algkoosseisu kokku saamisega. Terv löögile ja seata möödaks. Mängija oma meeskonna vastu, kes on lasknud endale lüüa kõige vähem. Ja siit tuleb hea palli, aga see tõesti ei ole tigasti ka. Kohe paneb selle palli, aga head palli sealt ei tulnud ja sealt hea löök, aga Meerits võtab selle ära kindlalt. Seal on olemas Toomet, aga Toomet esimene puude läheb natuke liiga tugevaks. Veel pall värava alla, aga kastist läbi ja nüüd mööl kaugelt ja kätt nõutakse. Küljastinen, kas ei näe seda või ei anna ja annab ikkagi, annab ääre kohtunik selle. Tundub niimoodi. Ja nüüd kõne koosolek on muidugi seal suur kohe ja Tarva mehed kõik tormavad kokku kohtunik. Vaatame nüüd, Akui versus Meerits. Hästi lööb Vakui, Meerits aimab suuna ära, aga Vakui viib 1-0 Nõmme Kalju juhtima. Alla nurka tugev löök ja võibolla väga hirm tugev ei olnud, aga mööda maad ja väravavahi jaoks ebamugav pall ning ide Toshi Vakuilt. Olukorda ei ole nende väraval tekkinud, aga siit on võimalik tulla Jassile. Jass läheb löögile, hea pall tuleb, aga teile suutab kindlat. Seis ümber, aga Puri esimesed liigutused pole kõige paremad, aga antakse kohe uuesti proovida ja nüüd Meerits päästab sealt, nüüd tuleb veel löök ja sellegi päästab Meerits ja oi-oi. See on pelat ja see on punane. Ei, vabandus ei, kollane siiski. Ja tuli siit enne juba tegelikult see vile ära, kui tuli see viimane löök ja Neemelele tuli sealt, kes sealt maha niitis Neemela. Purje ja Meerits võtab ära selle. 2-1. Ei olnud parim penalti ka Purjalt ja Tanma ja Toomet väga õigesti, ma käed külge. Sepp lööb, hästi lööb, aga teine tuleks ikkagi nüüd ära lüüa ja tuleb pall kasti hästi ja tuleb sealt peale lööb ka ja Meerits päästab praegu. Ja hea pall tuleb Purjeni ka, kas Purje saab sealt lüüa ka? Purje läheb sealt nüüd 1-1 Meerits, aga Purje kukutatakse ja siit nüüd kolmas penalti. Kolmas penalti selles mängus ja mille saab sealt nüüd kollase. Hästi üks seni. Mida Meerits teeb? Ja see kord lööb Mitrev kindlalt ja kolm punkti jäävad täna Hiiule. See on selge alla nurka ja sinna ei olnud Meeritsal asja. Esimesel lisaminutil Artjom Dmitrijev teeb seisuks 2-0 ja Nõmme Kalju läheneb. Toometilt pall karistus alasse ja seal on see veel lahti korraks. Pall kaev ja lööb taevasse veel. Ja nüüd vilistab Küljastinen 2-0 võit Nõmme Kaljule. Kergelt ei tulnud, aga kõige tähtsam Kalju jaoks, et tuli.